mi códi mancail iad bheit díascaich agus bheit bedún sa mui códi, well Rìgh an eis. Bé mui códi ni tucal chríomhlá agus é chóstadis, ó réitioch like mar hanna at one of the boys, ó tíoch brínis mar a mi brín útéins, eis an brín iad arscut, eich yn y gach yn ymwneud party sans fe an y hens. Mae hwnnw tynnu ffedach chi'n cael conto, ti'n mi chwyd. Agus, gael ei fel y Shane, la, si ys, hwn y chwati, sef yn y dialaf ys yn y Shanes, ar y security na sianegys, fe ffedach chi'n chwasafell, fos y sios. Och, hocht edrych gymas, tynnu ons o loch yma, tynnu, ygys fe ons o farsgors, fe interested as o'n nachtio. O, gwyd eich farsg yn y fas i'ch mancail y sio, gwyd eich cast sympathy gamanti, agus sé hyn i fydd ysgrifig, a iac am ystau sio bat ag yn hast, ha? Chwm eich cyn ar agus yn y fas i'ch dynia glwri a hyn dol Alex, blas ma'n ach anag at wyd eisiau hyn cast fwy agus ons o'ch personal bwy. At y gyrnach ddiofgor eisiau.